Bienvenidos al Joyride de BMW, me acompaña el querido maestro Luis Arán y Mauro y Esther de la Orquesta H2O. Vamos a conocer el IX en un paseo memorable. Vamos. Vámonos. Bueno, ¿están listos? Sí, preparadísimo para una aventura más. Atienden esto vamos a hacer. Sport, ahí va. Me parece que tiene mucha relación con lo que, de alguna manera, con lo que estaban haciendo ustedes también, lo que están haciendo, que es esa conciencia ecológica, ¿no? Me dicen que los detalles están súper cuidados para ir avanzando hacia un equilibrio más sustentable, ¿no? Sí, y eso nos pasó a nosotros en este proceso. Y un día, un grupo así, entre Mauro, Esther, William, otros, dice, somos felices haciendo música, queremos hacer algo más. ¿Qué vamos a hacer? Y salió ahí el tema del medio ambiente. Dice, ¿qué hacemos? Tomamos la causa del agua. ¿Se acuerdan? ¿Te acuerdas, Mauro, de eso? Sí, bueno. Porque uno ve la orquesta H2O y ahora potenciada por el arpa de agua que presentamos en la Expo Dubai. Del genio Amberi. Pero realmente H2O es más que una orquesta. Son 65 comunidades que realizan campañas del cuidado de su escuá, su arroyo, a través de la música siempre, ¿verdad? La música convoca, la música une a la gente y detrás de eso están buscando los cambios de actitudes, de la relación de la gente con el medio ambiente. Me encanta que tengan esa conciencia ecológica, que es tan necesario hoy, está tan en boga hablar de eso, y tan necesario que la música sea un conductor energético, transformador, y que podamos valorar un poco más no solamente lo lúdico y lo hermoso de hacer música, sino también poder relacionar con una actitud, ¿no? Con un cambio social, con un cambio cultural. Me parece que eso están logrando, así que felicitaciones realmente. Después también cosas como relacionando con esto, ¿verdad? No nos imaginábamos que íbamos a poder estar andando tan plácidamente en un auto eléctrico hace un par de años, pero bueno, el ser humano tiene esa capacidad también de adaptación, ¿no? Bueno, y después el siguiente paso, yo también viví ese proceso, ¿verdad? Como director de orquesta, viviendo un poco toda la vida de como digo yo, de la vanidad de los aplausos en el escenario, ¿verdad? La efervescencia del ego. Fuimos descubriendo ese poder transformador de la música, ¿verdad? Que el joven que toca un instrumento tiene su mirada interior, es más sociable, le abre la mente al mundo, sabe que puede contar con sus propias fuerzas para aplicar a cualquier otra actividad que no sea precisamente la música. Tener una compañía para siempre. La verdad que para mí es un privilegio ser su conductor designado en esta mañana. Y para un auto de lujo, un chofer de lujo. Y bueno, como te decía, traje mi batuta, que tantos conciertos estuvo guiando. El de la suerte. Alguna vez va a ser contigo. Por favor. Y el maestro canta, ¿se animan a cantar algo? Yo les dirijo. Por favor. Vos dirigí el auto. Okay.
gracias por este momento, por acompañarme en este paseo en el Joyride de BMW. Maestro, un gustazo, conversar. Concierto dentro de un vehículo. Y con este sonido, gracias a vos por este paseo inolvidable. A los músicos atrás. Y que viva la música. Que viva la música. Nos vemos pronto, tenemos que hacer más cosas juntos.